Soorlu aamma akuutinneqarsimasut. Taanna aamma nutaaliaa. Nutarsarnissaanut qanoq. Suutigalugu Inatsisartut suleriaasia allanngortinniarneqarpoq. Tassani Inatsisartullu pilersitsivugut taanna taanna. Naalakkersuisoqarfiit massakkut annertusarniarlugit. Aalisarneq nunatsinni aningaasarsiutini pingaarnerpaatut inissisimavoq. Maannalu una tassa aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tusarniussutigineqaleruttorpoq. Uani tusarniaasummi allannguutit annertuut tusarniaassutigineqarput. Tamannalu unnuk manna oqallisigissavarput. Isummersorfik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tikilluaqqorusuppakka Sulisitsisunik Bent Sørensen, taavalu Skype-ikkut aamma attaveqarfigissavarput KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen, aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse. Aalisarneq nunatsinni inuussutissarsiutini pingaarnerpaajuvoq. Unalu saqqummiunneqartoq paragrafinik 67-inik imaqarpoq. Pingaarnerilli eqikkarlugit takulaariartigit. Pisassiissutinik piginnittuunermut agguariaatimik nutaamik pilersitsisoqassaaq. Agguariaaseq nutaaq taanna malikkaani suliffeqarfiit pisassamik tuniniartalernissaannut imaluunniit suliffeqarfimmik piginneqataaffigisaminnik tunisisariaqarnerannik kinguneqassaaq. Tamatuma saniatigut kitaani raajarniarnermi nutaamik pisasseeriaasoqartoqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Taamaalilluni raajartassiissutit sinerissap qanittuanoortut 43 procentiujunnaarlutik avataasiortunullu raajartassiissutit 57 procentiujunnaarlutik avinneqartalissallutik. Suliffeqarfiit raajartassiissutinik piffissaligaanngitsumik tunineqarsimasut ukiunik tallimanik sioqqutsilluni kalerrinneqarlutik raajartassaanik arsaarneqarsinnaalissapput. Sulisitsisunut siullermik aperissavakkit illit Bent Sørensen, una aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut qanoq igaasiuk? Tassa siullermik eqqaassavara tassa inatsisitigut allannguisoqassagaangat imatut tunngaviatigut ajorina ajoratsigu. Kisianni una inatsisissatut siunnersuut qiviaraanni taassuma inuussutissarsiornermut taava inuiaqatigiit aningaasalersorneqarnerannut, aningaasanik aamma pissarsisarnerannut, ajorseriaateqartutut takusinnaavarput. Aamma taanna Naalakkersuisut namminneq siunnersuummi nassuiaatitaani aamma tamanna aamma taakkartorpaa. Taamaattumik tassa aalisartunut aamma atugassaqartitaasut ajornerulissapput taavalu aamma oqaatigineqartarnerattuut, allat aamma oqaatigisaattuut tassalu inuiaqatigiit piittuunerulissapput. Aap, tassa massakkut Skype-ikkut attaveqarfipput Henrik Sandgreen, ilissi una aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut qanoq igaasiuk? Tassa inatsisissatut siunnersuut nammineq oqarta tunngavimmigut aammalu qulequttaminut tusarnersorujussuuvoq. Aamma takusinnaasugut malillugit KNAPK-p siunnersuutigisimasaa 2014-imi Inatsisartuni qinersisoqarnissaanut katersortitsinermut piumasarisaanut annertoorujussuarmik tigulaariffigineqarsimavoq. Taamaakkaluartorli ajuusaarnartua uaniippoq, suleqatigiissitami inatsisissamut aalisarnermut siunnersuusiortussanut suleqatigiissitami suliaqarnermi suli apeqqutit pingaarutillit naammassineqanngitsut, taanna suleqatigiissitta sulisinneqarunnaarmat tamatumalu kingunerisaanik inatsisissatut siunnersuut saqqummiunneqarmat qulequttat namminermini ajunngikkaluartut ajoraluartumik imarisaatigut annertuutigut kingunerlussinnaasunik imaqarluni taavalu annertunerusumik nassuiaatitaqaratik minnerunngitsumillu piumasaqaatit ilai imminnut aporaattut kisiannili Naalakkersuisut pisinnaatitaaffilernermikkut immaqa ukiumi ukiumut pissutsit tunngavianut naleqqussarsinnaanermut imminnut pisinnaatillutik. Karl-Kristian Kruse, tusaallii qanoq ippa? Tassa soorunami kattuffiit nunatsinni aaqqissuussaanermik aamma oqariartorsinnaatitaanerat taanna ataqqisassaavoq aamma massakkut Naalakkersuisut inatsisissami siunnersuuteqarnermini atatillugu tusarniaanera ingerlavoq. Taava tusarniaanitsinni atatillugu soorunami kattuffiit avatangiisitik tunuliaqutaraluit qanoq akissuteqarnissaa tassa aqagumut 22-nik tusarniaaneq killeqarpoq. Aap, tassa tusarniaaneq aqagumut. Siullertut oqallisissarput tassaavoq pisassiissutinik akuersissut piffissami killiligaanngitsut, tassa ukiunik tallimanik sioqqullugu una unitsitsisoqarsinnaanera. Sulisitsisut ilissi KNAPK peqatigalugu oqariartuuteqareerpusi akuerinagu. Kisianni una pitsaaquteqanngilaq allanut periarfissiinissamut pisassiissutinik allatut tunineqarnissaa. Tassa una imaat taamatut oqariartornermi aamma pilersinneqarami imaat uani soorlu uani taaneqarpoq ukiut tallimat pisassiissutit utertinniarneqarsinnaasut kisianni aamma pigisaapput taakku nalillit tassalu taamaalilluni aamma taakkua tiguniarneqarpata una aallaaviusarpoq tassa imaat inuiaqatigiit soqutigisaat aallaavigalugu tiguniarneqarpata taava taanna suliaq ingerlanneqarsinnaasarpoq taavalu taarsiinerit aamma pisarlutik. Kisianni uani ilaatigut aamma pineqarami taamatut pisassiissut tiguneqariarsinnarlutik aamma allanut agguaanneqartussaallutik tassalu inuiaqatigiit tassani tamakkiisut isigilutik pisoqanngitsutut nalilerparput. Uani aamma imaappoq taamaaliortoqarnerani taamaattumik ima taarsiiffigitinnissamik suliat ingerlanissaat aamma ilimasaarutigineqarnikuupput, aamma Naalakkersuisut allaffigineqarnikuupput taamatut ilimasaarummik takkuttoqarsinnaasoq. Tassa nutaamik misiliinissaq piffissanngorngilaq, piffissaanngilaq. Tassa imaappoq massakkut aalisarneq qiviaraanni, tassa eqqaamasariaqarpoq una massakkut aalisarnermik ingerlatseriaaseq aallaaveqarami 1990 tikillugu taamanikkut aalisariuterpassuit nunatsinni aalisarsimapput akilersinnaanngitsumillu ingerlatsisimallutik. Taassuma kingunerisaanik ilaatigut tassa aamma landskarsip ajutoorngajalluinnaavinnikuuvoq akiliisinnaajunnaarneq aallaavilinnik. Ilaatigullu aamma Nunabanki aamma akiliisinnaajunnaarnissamik aamma inissinnikuulluni. Taamaattumik uku pisassiissutit aalajangersarnikuupput taakku killeqanngitsumik atuuttut taakku taassuma kingorna atuutilernikuupput. Taassuma kingunerinikuuaa taakku pisassiissut niuerutigineqarsinnaaneri taavalu qularnaveeqqutigineqarsinnaaneri piulermat. Aalisarnermi ingerlatsinermi imaat nalimmassaasoqariartorsimavoq akilersinnaanerusumik aalisarnermut. Tassa taassuma kingunerivaa tassa massakkut aalisarnermi ingerlatsitsivii tassa ukiut taamani ingerlareerlutik aatsaat aningaasatigut ingerlalluarnerat piuleriartormat annertuumik akileraarutitigut taavalu imaat pisuussutinik akileraarusiisarnermi aamma isaatitsisarneq aatsaat taama qaffasitsigaaq. Immaqa nunarsuarmi pitsaanerpaatut ilaat isigineqarluni massakkut taanna. Nunarsuarmi pitsaanerpaatut inissisimalluni Karl-Kristian Kruse ukiut tallimat, sooq ukiut quliinngitsut? Tassa Inatsisartut siunnersuuteqarnermi aamma ullumikkut pisassat pigineqalersimasut uterartinneqarsinnaaneranik tunngatillugu inatsisiliortuunik misissuititsinikuuvugut. Uterartitsinermi aallaavilimmi inuiaqatigiinni aaqqissuusseqqissutigut illersorneqarsinnaasumik suna tunngavigineqarsinnaanersoq. Ukiut tallimat, imaluunniit ukiut qulit, imaluunniit ukiut amerlanerusut tunngavigineqarsinnaapput. Tassa ukiut tallimat illersorneqarsinnaasumik siumut naaneeraateqarnikkut inuiaqatigiinni uterartinneqarsinnaaneranut illersorneqarsinnaasumik ingerlatseqarsinnaavoq. Karl-Kristian Kruse, kisianni uani oqaatigineqarnikuuvoq aningaaserivinninngaanniit assersuutigaanni tigusititut. Tassa ukiut qulit assersuutigalugu nalunngittariaqarpaat bankip una qularnaveeqqutinik tunniussissagini. Banki tusarnaarneqassannginnami. Tassami namminersorneq pillugu inatsimmi allaqqavoq inuiaqatigiit pisuussutaat uumaat uumassusillit inuiaqatigiit pigivaat innersuussutip tallimaanni. Taavalu inuiaqatigiit sinnerlugit uagut politikkikkut sulinitsinni massakkut inuiaqatigiit pisuussutigisaat inuiaqatigiinni amerlanernut iluaqutissanngortinneqarnissaanut suliaqarnerput inatsisissakut suliaqarnermut tunngaviuvoq. Taava aningaasat taakkartorneqarput aap. Aningaasartuuteqarnerunissaq ilaatigut pisinnaasoq oqaatigineqarpoq. Kisianni aamma inatsisissamik suliaqarnerup kingorna nunatsinni aningaasat ersinngitsumik pisuussutitsinni pinnguartinneqartut Danmarkimi assersuutigalugu nunatsinninngaanniit pinngualerpata inuiaqatigiinni tigusassarput suli anginerusussaavoq. Ullumikkut tuppallersaatiginnartorparput ingerlaarserput taamaaginnassasoq oqartoqarluni kisianni aalisarneq kisimi annerusumik ingerlanerani pisassat qallerneqartut annerneqartut niuerutigineqarneranni iluanaarut nunatsinni tutsanngitsut aamma Karl-Kristian Kruse, aap. Massakkut attaverput Henrik Sandgreen. Henrik Sandgreen, qanoq pisariaqartigigaluarpa tusarniaavigineqaqqaarnissarsi? Uku ukiut tallimat eqqarsaatigigaanni. Tassami uani utertitsinissamut tunngatillugu, ilaatigut maannakkut aaqqissuussinikkut amerlasoorpassuit atugaareerpaat, pisassat qularnaveeqqutigivaat aamma sinerissap qanittuani qaleralinniarnermi ingerlataqartut, pisassat ilaatigut qularnaveeqqutigalugit aamma ineriartortitsinermi ilaatigullu angallatinik iluarsaassinermi suliaqartoqarnikuuvoq. Uani siunertaq namminermini ajunngitsutut oqaatigineqarsinnaavoq kisiannili qulakkiigassagut aammalu eqqorneqartussat taakkua iliuuseqarfigineqarnissaannut tigussaasumik, aammalu aningaasanik qularnaveeqqusiinermut taartaasinnaasunik aamma iliuuseqartoqarsimatinnagu soorunami oqaluuserisat imaannaanngitsorujussuaq eqqartorparput kisianni inuiaqatigiinni tamanut aningaasat iluaqutaanerulernissaanik oqalunnitsinni pingaarutilerujussuuvoq qulakkiissallugu massakkut aaqqissuussinermi ilaatigut aamma taaneqarpoq allaat, imatut isikkoqaraluarpoq aallaqqaammut tusarniut saqqummeqqaarami allaat raajarniarneq avataaninngaanniit 33 procentimik. Aa, taava tikissavarput. Henrik Sandgreen uterfigeqqissavarsi, Karl-Kristian Kruse tassani akissaqarsinnaavutit. Tassami massakkut inatsisissatut tusarniutigineqarnerani ineriuillugu samminiarneqartut isikkoqarnera taanna uggornarpoq aamma sioqqutisumillu tusarniaaneq aallartimmat piviulereersutut aallaavilerlugu inuiaqatigiinnut sunniiniarnertut isikkulerlugu oqaatigineqarnera taanna uggornarpoq. Tassa tusarniaaneq pivoq, aqagumut killeqarpoq, tusarniaanerlu naammassippat taava tusarniaanermi kattuffiit avatangiisit peqatigalugit akissutaat nalimmassaatigissagalugu massakkut takusinnaavarput ippinnartitaqarput akissuteqarnerallu qanoq isikkoqassanersoq uagutsinnut pissanganarpoq. Taamaammat inatsisissaq tusarniut inereertutut isikkulerneqarnera inuiaqatigiinnullu ajortoortutilersutut isikkoqartinniarneqarnera taanna eqquutinngilaq. Arsaarinnissinnaaneq oqallisiginera tamaanga killeqarpoq, sammisamut allamut saariarta. Pisasseeriaaseq maanna sammissavarput. Tassa uani aallartinnitsinni aamma takutipparput raajanik pisasseeriaaseq assersuutigaani ullumikkut imaappoq 43 procent sinerissap qanittuani raajarneq pisassiissutigineqartarput, avataanilu 57 procentimik pisassiinerit. Una tassa siunissamilu imaalerniarneqarpoq affaa affaa, tassa 50-50. Bent Sørensen, una illit ilaasortannut qanoq kinguneqassava? Tassa sinerissap qanittuani 50 avataani, illimmi ilaasortatit avataasiortuupput? Tassa una eqqaasinnaavara taanna periuseriniarneqartoq uani soorunami akuersaanngilluinnaratsigu. Tassa imaappoq una 57-43 agguaaneq, taamanikkut 2001-imi imaat isumaqatiginninniutigineqarluni KNAPK-mi APK-miillu taanna suliarineqarnikuuvoq Naalakkersuisut aamma suleqatigalugit. Taavalu 2002-mi inatsimmi allanneqarluni. Taavalu aamma taamaammat aamma nassuiaatitaanik allaqqavoq isumaqatigiissut taanna aallaaviusoq. Taava taanna sioqqullugu 60-40-usimagaluarpoq. Taamaammat una kattuffiit ilaatinnagit taamatut aalajangersaaniarneq inatsisitigut, taanna akuersaarneqarsinnaanngitsutut takuarput. Qanoq kinguneqassava illit ilaasortannut? Tassami imaakkami ila isigiinnarlugu 7 procentimik appaanerorpasikkami. Kisianni pisassat taakku avataasiortut pisaat qiviaraanni taakkua 12 procentimik pisassaminnik annaasaqartussaapput. Taakku aningaasarsiorniarnerannut soorunami sunniuteqassooq. Tassa imaappoq, aalisarnermi ingerlatsinermi, avataasiornermi pisassat kingulliit pisarineqartartut taakkuupput aamma iluanaarutinik pilersitsisartut. Taakkuupput aamma akileraarutitigut isaatitsissutaasartut nunatta karsianut. Tassa kinguneqarnerlussooq. Kinguneqarnerlussooq annertuumik, imaat, aningaasarsiorniarnerannut. Aamma, Hinna. Taamaalilluni tassa taanna isigisariaqarpoq imaat. Tassa pigisanik nalilittut imaat arsaarinninnertut aamma isigisariaqarpoq. Taavalu taanna utertitsiniarneq isigineqartariaqarluni tassa taarsiiffigineqarnissamut taanna aamma kinguneqartussaasoq. Henrik Sandgreen, illit ilaasortatit tassa sinerissap qanittuani uku raajarniartuunerup. Soorlu nuannaasasitit illit ilaasortatit 50 procentimik tunineqalermata? Uani eqqaamasariaqarpoq KNAPK-p oqariartuutigiuaannarmagu imaattoq, toqqaannartumik toqqaannanngitsumillu piginnittussaq, inatsimmik iluarsiisoqaqqaartariaqartoq, 50-50 sinngortinnagu pissutigalugu, Maannakkut taamatut 7 procentimik nuussinerup kinguneriinnartussaagamiuk 7 procentimik annertunerpaartai. Aamma sinerissap qanittuani annertuumik pisassaateqareermata uani pisassaateqarpallaarnerarlugit arsaarniarneqartut. Taannalu inuiaqatigiinnut akisuallaassaaq aammalu sinerissap qanittuani aalisartunut, namminersortunut pissarsiassaq annikinnerussalluni. Taamaammat siunnersuutiginikuugaluarparput. Taanna kingulliullugu eqqunneqassasoq uanilu pingaarnerpaajusoq tassaasoq annikitsuaqqamik piginneqataasaqattaarluni pisassarpassuarnik. Henrik Sandgreen, tassa ima paasisariaqarpoq illit ilaasortatit annertunermik pileraluartut kisianni akuerinngilarsi? Naamik. Annertunerusumik pitinniarlugit toqqaannartumik toqqaannanngitsumillu 15 procentip atuutilernissaa siulliukkusupparput pissutigalugu taamaaliornikkut qulakkeerneqassammat sinerissap qanittuani aalisartut pinnattaassaat annertunerpaaq namminersortunut aalisartut sinerissap qanittuani raajarniarnermi. Aap, Karl-Kristian Kruse, 7 procentik uku sinerissap qanittuanut raajarnianut nuunniarneqartut. Qanoruna agguaanniarisi? Tassa. Taanna eqqaamasariaqarparput massakkut inatsisissami tusarniaanitsinni ilanngunneqarpoq. Taamaattorli sioqqullugu Inatsisartut aalajangereernikuuaat 50-50-inngortinneqassasoq. Taannalu malillugu inatsisissami tusarniaanermi ikkunneqarpoq. Tassa 50-50-inngortinneqarnissaanut ilaatigut annertuumik eqquisussatut taagorneqarnera eqqorpallaanngilaq massakkut periuseq qiviaraanni avataani pisassat timmut nuissorneqarneranni taamatut isikkoqareerpoq agguaqatigiissinnerat. Tassa avataani pisassat timmut nuissorneqarnerat 50-50 missaani pisippaat. Taavalu uani Henrik Sandgreen oqaatigisaataat toqqaannanngitsumik piginnittussaanermut toqqaannartumillu pigisanut ataatsimoortinneqarnissaat tunga aamma uani inatsisissami tusarniaammi ilaavoq. Tassa toqqaannanngitsumik toqqaannartumillu piginnittussaanerup ataatsimut kakkiunneqarnissaa uani tusarniaassagami ilaavoq. Isumaqarpunga tassuunakkut aaqqiissutissat toqqaannanngitsumik toqqaannartumillu piginnittussaanermut tunngasut aamma uani inatsisissakut suliariniarneqartut. Bent Sørensen. Una ima eqqaaneqartoq tassa taanna pisassanik nuussisarneq taanna, tunisisarneq taanna atuuppoq taanna isertuussaanngilaq. Tassa kisianni tassa periarfissaareerpoq taakku inatsisiusut massakkut iluanni taamaaliorsinnaaneq. Taannalu pisarpoq ilaatigut aamma nunami suliffeqarfiit, suliffiit pilersornissaannut imaluunniit arlaannik susoqarsimanera aallaavigalugu niueqatigiinneq ingerlasarpoq. Tassa suleqatigiittoqarpoq aamma taakkua tungaatigut, taakkua pisassat niueqatigiinneqarsinnaaneri piummata. Taamaalillutik aamma sinerissap qanittuaniittut avataasiortullu aamma taamani iluaqusersinnaallutik imminnut. Kisianni aamma taannartaa imaat killilerniarneqarpoq taamaaliorsinnaaneq. Uku ajornarnerulertinniarneqarpoq. Tassa massakkut eqaatsorujussuarmik ingerlanneqartarpoq. Taannalu aalisartut sinerissap qanittuaniittut aamma avataasiortut iluarisimaarpaat taamaattoqarsinnaanera. Tassa massakkut atuuttoq iluarisimaarneqarpoq. Tassa iluarisimaarneqarpoq massakkut atuuttoq. Aap. Taava una pisasseeriaalliseq oqallisigineq tamaanga killeqarpoq, sammisamullu allamut nooriarta. Aningaasat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit sapaatip akunnera aatsaat siuliani saqqummiuppaat siunnersuutertik, tassani aamma aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut pillugu oqaaseqarput. Tassa ima oqarniarpunga aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit. Una Torben M. Andersen oqaaseqarnera takulaariartigu. Det er nogle ret store ændringer, man lægger op til, der kan have nogle potentielt store Allannguutissat annertuut pilersaarutigineqarput. Siunnersuummi oqaaseqaatini atuarneqarsinnaavoq kingunerissagaat inuiaqatigiinni suliat annikillineri. Tamanna inuiaqatigiinnut iluaqutissartaqanngilaq, suliassat annikillippata tamanna nunap karsianut isertussat aamma annikillisussaassammata. Karl-Kristian Kruse, tassa SIK-mit, GE-mit, KNAPK-mit una aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut pitsaagineqarpallaanngilaq aamma massakkut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit. Una ernumassutaat paasisinnaaviuk? Tassa soorunami suliakkorneqarsimanertut malillugu saqqummiussaqarput. Taavalu saqqummiussaqarnertut toqqammavigalugu aamma naalakkersuisuni saqqummiussipput. Tassa uani aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit saqqummiussaqarnerminni aalisarnermut tunngasoq, inatsisimullu tunngasoq annertungaatsiartumik sammivaat. Taamaattorli aamma aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit suliaqarnermini inuiaqatigiinni pisuussutitta qanoq inuiaqatigiinni annertunerusumik iluaqutigineqarnissaanut tikkuussiniartussaagaluartut tikkuussinatik kisianni inuiaqatigiinni aningaasarsiornikkut ajornerusumik inuiaqatigiit ingerlalertussaasut tikkuarneqarput. Taava uagut naalakkersuisuni ataatsimeeqatigiinngatsigu saqqummiummatalu taava uanga aperivakka inuiaqatigiinni aningaasarsiornerup illoqarfiup tungaanut saannissaanut aalisarnermut inatsisissakut aaqqissuusseqqinniarnermut sooq tikkuaasinnaanngitsut assersuutigalugu Issittoq raajaanik niuerfiit anginerpaat ilagivaat Danmarki. Sooq taassuma nunatsinnut inuiaqatigiinni niuernerup eqqunneqarluni aningaasarsiornerup annertusarneqarnissaanut tikkuussissutinik suliaqarsinnaassanngillat 2008-mi. Illit ilissi siulliusinnaannginnassi suliaqaqqullugit. Tassami 2008-mi pilersinneqaramik tunngavigivaat inuiaqatigiinni pisuussutitsinnik aningaasarsiornerup pitsaanerusumik ingerlanissaanut tikkuussiniartussaasut kisianni aarlerisaarutaannavimmik saqqummiussisarput uggornartumik. Inuiaqatigiit ingerlanera ajortilertutut taaneqarpoq kisianni inuiaqatigiinni politikkikkut sulinitsinni inuiaqatigiinni nunattalu ajornerusumik ingerlalernissaanut toqqavissaliorniartut sananeq ajorpugut. Inuiaqatigiinni Karl Kristian Kruse, pitsaanerusumik aamma kisianni uani oqaatigineqarpoq tassa nalunaarummi aamma saniatigut ersersinneqarpoq ukiumut 300 millionit annaanneqaratarsinnaasut. Tamanna oqariartuuteqanngilatit sakkortuumik, tassami siunissami namminersulivinniarpugut. Tassami inuiaqatigiinni kingunerisinnaasaat taamatut taassoqarnera suliaqarnermut toqqammaveqarpoq. Kisianni aamma illuatungaanik aalisagartassiissutigineqartartut taakkuusussaapput. Taavalu siammarneqarnerat kinguneranik aallaqqaataani taama pisinnaavoq kisianni siunissaq isigigaanni isumaqarpunga inatsisissamik aaqqissuussiniarnerput siunertaralugu qaamasoq. Aamma inuiaqatigiit aningaasarsiorneranut napatitsisinnaasut isikkoqarpoq. Aamma uani ernumassutigineqartorluunniit pigaluarpat tassa ukiumut 300 million annaaratarneqarsinnaasut. Tassami akeqartussaavoq aaqqissuusseqqinnerput. Taamaattorli inuiaqatigiit aamma amerlanerusut aningaasarsiorneranut periarfissinneqarpata isumaqarpunga inuiaqatigiinni illuatungaani aningaasat nunami kaavinnerani kingunerani nunarput aningaasarsiornikkut aamma pitsaasumik qaqeqqissasoq. Bent Sørensen, tassa Sulisitsusunut aamma oqaatiginikuuarsi una eqqartuussivilersuunneqarsinnaanissaanut imaassinnaavoq taanna ammaffigissi. Massakkumut qanoq inissisimavisi? Tassa takussuarput suliaq qanoq ingerlanersoq. Kisianni oqaatigineqartunut ukununga aamma imaat soorunami apeqqut unaasussaassooq, soorlu massakkumut qiviaraanni pisuussutinut inatsit massakkut aamma siunnersuutigineqarpoq. Massakkut 300 millionerluinnangajak ukiumut isertinneqartartut, saniatigut 50 million pallillugit aamma isertikkusunneqarput. Kisianni taamaaliorniaraanni aalisarnermik taava ingerlatsineq ima ingerlasariaqarpoq tassalu imaat tunisassiorsinnaassuseqarluni qaffasissumik. Taanna aallaavigalugu taanna inatsit pisuussutinik imaat akitsuusiginiarneq ingerlanneqarnikuuvoq. Unalu inatsit imminnut suleqatigiinngillat inatsisissatut siunnersuutit marluk saqqummiunneqartut ukiassami massakkut. Imminnut ataqatigiinngillat, ataqatigiissaarneqarnikuunngillat. Massakkut aamma takusinnaavarput finanslovimut aningaasat inatsimmi siunnersuummiluunniit taanna eqqaaneqanngitsoq. Tassa ataqatigiissaarneqanngilaq aamma tassunga. Naak 18-imut ukiunullu pingasunut tassanngaanniit missingersuutit aamma ingerlasussaasut. Sunartaajuna ataqatigiissaarneqarsinnaanngilaq? Ataqatigiissaarneqanngilaq isertitat qanoq nikissinnaanerit. Naatsorsorneqarnikuunngilaq. Tassa taanna aamma Sulisitsisuninngaanniit aamma allanik kattuffinninngaanniit oqariartuutigineqartartoq. Qaa naatsorsuilaarniarta takullugu qanoq kinguneqassanersoq, aamma naatsorsorneqarsinnaavoq assigiinngitsut qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Taamaattumik isorinninniaannanngilagut, tassami aamma saaffiginnittaqarnikuuvugut, soorlu Hinnarik eqqaasaa aallaqqaataani taanna suleqatigiissitap sulisup uninnera. Tassanngaanniit aallarteriaqqinnissaanut arlaleriarluta allagaqartarnikuuvugut kattuffiit tamarmiulluta suliaq aallarteqqinnissaanut qulaajagassat suli arlaqarmata. Aaqqissuusseqqinniarneq tassa iluarinngilarsi? Tassa taamaattumik kingunissaa taakkua iluamik qulaajarneqanngitsut annerusumik taanna uggoraarput. Taavalu suminngaanniit uku taava aningaasat amigaatigineqartussat landskassimi assersuutigiinnarlugu. Taava suminngaanniit matussuserniarneqassappat? Sunaana sipaarutaaniartussat? Suminngaanniit matussuserniarneqarpat? Tassa soorunami ila uani massakkut ikkarnartinneqartoq uuma inatsisissap avataatungaanut allanut inatsisissanut kakkiuppagut. Taava aamma naatsorsuutigaara soorunami inatsisissap taakkua suliarineqarnerani kattuffiit aamma tusarniarneqarnera ingerlasimassasoq uuma avataani taakkartorneqartoq. Kisianni tassa Inuiaqatigiit aningaasarsiutigineqarnerat, inuit pisuussutitta massakkut inatsisit suliarineqarneranni assigiinngitsut taakkartorneqarput aamma allaat Naalakkersuisut eqqartuussivilersuiniarneqarneranni qaqitsoqarpoq. Imminermini ajunngilaq kattuffiit taanna susassarivaa kisianni inuiaqatigiit inatsisigut inatsisiliortarnermi inatsisigut pisussaaffimmik malillugit inatsit sananiarneqarput. Aamma imminut illersorsinnaasumik inatsit sananeqarnissaa qulakkeerniarneqarpoq. Uani isumaqarpunga soorunami kattuffiit imminermini taama iliuuseqarnerat aamma malitsigisaanik suliat allat putserlaartinneqarsinnaatik eqiterutsitsinerup kingorna inuiaqatigiinni ataasiakkaannginnaat pisuussutitsinni iluanaaruteqarnissaannik siunertaqarneq. Taanna politikkikkut allanngortinniarneqarpoq massakkut inuiaqatigiinni siammasinnerusunik aningaasarsiutigineqarnera eqqunneqarluni. Taava tassani aningaasat pisuussutillu qallerneqartut taakkuutillugit isumaqarpunga aningaasat ullumikkut pisariaqartinneqartaat iluani imminermini nalinneqartussaassasoq. Qulariarnikuuisi tamakku? Tassa. Massakkut aningaasat aalisarnermut inatsisissamut tunngatillugu misissuititsinikuuvugut, misissuititsimanittalu kinguneri kingunerisinnaasaat inatsisissap suliarineqarnerani ilanngullugit Inatsisartunut agguaanneqarnissaa taanna piareersarparput. Bent Sørensen, aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut taamatut isikkoqartillugu akuerineqassapput, qanoq iliussavisi? Tassa soorunami taakku taakkartoriarpagut suut kingunerisinnaasai. Uani aamma kisianni eqqaasinnaavara uuma inatsisissatut siunnersuut saqqummiunneqarnerani uagut nammineerluta aamma piumasimagaluarpagut paasissutissat, suunukua aallaaviusimasut naatsorsuinermut takorusussimagaluarpagut, inatsiseritut nalilersuinerit takorusussimagaluarpagut, kisianni taakkua takoqqusaanngillat uatsinninngaanniit. Taamaattumik inatsisissatut siunnersuutit uuma aamma suliarineqarnera, tassa saqqummiunneqarnera aamma ima kigusitsigisumik pivoq, taassuma aamma saniatigut eqqaassanngilanga tassa pisuussutinik taanna akitsuutit pillugit inatsisissaq. Taanna sioqqullugu saqqummerpoq. Naluarpulluunniit aalisarnermut inatsit taanna saqqummiunniarneqartoq imatut isikkoqartillugu. Taamaattumik aamma tassani akissutit allaanerupput, uunga naleqqiullugu naak atassuteqaraluartut. Taamaattumik aamma taannartaa aamma taakkartorparput. Taamaammat taama isikkoqartillugu suliarineqassappat tassa akuersaarneqarsinnaanngilaq tassa eqqugassaat annertungaarmata. Henrik Sandgren, ilissi KNAPK-mi. Taamatut isikkoqartillugu akuerineqassappat qanoq iliussavisi? Tassa soorunami siullermik tassa uani aatsaannguaq aamma Kaali nammineq oqarnermini isumaqatigisorujussuuara inuiaqatigiit pisuussutaasa namminneerlutik siammasinnerusumik aningaasarsiornikkut iluaqutigineqarnissaanut siunertaqarneq. Tassuunakkut isumaqatigiittorujussuuvugut aamma uani eqqaamasariaqarpoq. Taamatut aaqqissuussiniarnitsinni inuiaqatigiit kalaallit taakkua salliutinneqarnissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Taamaattumillu allannguipallanniaannarluni allannguinermi taanna siusinnerusukkullu misilittagaqarfigereerparput aalajangiipallanniarnermi aalajangiisarnerup kingunerisartagai qanoq annertutigisumik inuiaqatigiinni eqquisartut. Taakkua ilinniarfigalugit misilittagarilersimasagut tunngavigalugit aamma innersuussuteqarpugut oqaloqatigiinnerusoqartariaqartoq. Inuiaqatigiinni tamanut aningaasanik aallertoqarsinnaanera. Karl-Kristian Kruse, apeqqut kingulleq. Aalajangiipallanniarlusi aalajangiisavisi uunga aalisarnermut inatsisissamut siunnersuummut? Tassami taamatut niulersorniarneqarsinnaavoq kisianni tassa kattuffiit sulisinneqarnerminni qaammatit 14-it. Tassa nammineq soqutigisaqarnertik, avatangiiseqarnertik aallaavigalugu isumaqatigiissinnaanngitsut ingerlatsiinnaraluaratsigu taava ersippoq annerusumik isumaqatigiiffigisinnaavoq taava sulineq isoqanngitsumik ingerlatsissatut takorloorneqarsinnaavoq. Periarfissaq taama angitigisoq tunniunneqartoq isumaqatigiiffigineqarsinnaanngitsutut isikkoq. Kisianni tassa inuiaqatigiinni massakkut aalisarnermut inatsit ukiut inatsisiivat atuutereersimasoq nutarterniarneqarnera naleqquppoq, ullumikkut inuiaqatigiit ineriartorneranni naleqqussaaqqitariaqarnermut toqqammaveqarluta. Isumaqarpunga ajunngitsumik oqaasissaqarunaraluaqaagut, oqallinneq ingerlangaatsiarsinnaavoq, qujaffiorusuppakka Sulisitsisunit naalakkersuisoq taamatullu Skype-ikkut peqataasoq. Isummersorfik ullut 14-it qaangiuppata aallakaatitseqqikkumaarpoq. Isiginnaartusi tamassi unnussiorluarisi.